Ze Saibul, zibá hotábattára hoór onorá, yíantu añárar Husen báiye hoiyé dé, giya fúinno maátte. Hás gorí aré, tóile báibolla dua goríba, Allah taala hedayet de fán, ar híba zasse, hé duró bor onorá e giyan no tháijjo ni kiyólla hoilé, ar híbaye kessú endilla báiyain de ódode zuhazuk asó. Tóu onorá thaim tuni buzí loiba de, añí báñgi sóno no hoóir. Te hás gorí aré bicí hímmotor saáte e báibaye hotábattára ki nam buli hoó, tulí dóruwa. Ze zagar mazé híbaye zaziyaré, tóile héndilla muntu hotábattára hoó, bicí hímmotor saáte hoó ni, aijjó asé boc hom hísabe bicí, ki nam buli hoó, cúkuriya hás gorí bái íballa. Te hí hísaboré mumikká zasé endilla, Allah izas ódode endilla, az endilla, asé endilla rakóban dua háir goijjum onorá, añára dui lombor mazé. Tóile ar onorá lekáfora dá gorí zano de bái, eniti ar héndilla zasé kol tol mari ari yó, héndilla bustó di fari yó bái, ibáre osubida nái, añí giya boddaré bái ibár lombor di zai, ende hásor mazé. Tóile bodda kessú, bái ibáre lekáfora Ingilícor mazé tuñí gorí ar hoiyó na. Thík asé. Kiyólla bái ibáre hár uggúa bái eni zasé buz diyaré rakón, hoón, hókkan hámica dahái don. Tóile yían zasé onorár hók, ar bái ibáye bekkún zanoiyó. Tóile hone ki gorér no gorér, hone sóiyi Rohingyalla ham gorér no gorér, ar hone zasé héndilla fessala bola sar, híyate bái ibá zane, becók zane bekkún. Te hí hísaboré ya onorá zodi aró kessú ibáre hámica buz dór dóile incáallah, honó halotor mazé ibá giya ói no faribó, endilla zasé no óibo, incáallah. Yían solot de yíanor mazé bála cúndor ekkán. Ibá Sodulullar babote hotá hoór, New York or mazé táke, óiba. Añáre aippain yíanor mazé ekka duré di diya. Añára New Hampshire, tóile ite New York or mazé, Allah háir gorouk. Tóile yíanottu ekkán hotá aiyér de, añí zeddúr hoói faijjí, zeddúr zani, yíanor mazé diya. Abdur Rocid noiya noiya aiyóre Washington or mazé, VDB asé. Tóile baade saade YouTube ot asé, Facebook ot asé. Onorá lok faiba, tháro táibo. Añí ekkán gorí hoói didde yíanor mazé. Tóile Abdur Rocide aiyóre eçé fottí ekkán estike estike íte giyé eçé aiccí. Íte hoódde, añáráttu uggúa zibá niki powerful uçí aiyér. Ibáre añáráttu mumikká théla foribó. Héen hoói hoóiyoré íte saade bicí bicí boyan ókkol dil. Añáráttu saade keéngorí mumikká zaiyóre ham goríyum de. Átiyaror faáthi uggúa garanti laibó hoódde yíanor mazé diya. Íte héen hoóiyoré becá bicí thiañ ókkol tuillé. 500, 400 héndilla héndilla maincé diyé, añára yó nize baze diyí. Tóile baade saade last ottór mazé saáidde ki ítar zibá niki kuadot, muúntu dahá giyé. Te elaiyó Sodullar babote hotá hoódde yíanor mazé becók Sodullare saá foribó. Abdur Rocid ó endilla hoóil dile hotá óde ódiya. Foóila foóila. Kintu Abdur Rocide zibá niki Washington or mazé VDB loiyóre hotá hoiyé, tuillíl, kintu Sodullaye tuillé. Sodullaye tulónor foreyó kintu aijjó estike estike duñrot diyan aijjó lon no homor. Allahu alam, muiyó somor hóbor, onorá yó só. Zodi se estike estike duñrot dóito gile, ite thiañ óde óde Abdur Rocid zibá niki bandoijja ham accíl, híba gorí, last ottór mazé ite óde óde foicá ola ekkán óibo hoódde yíanor mazé diya, kintu foicá ola ói no faribí. Añára yó eçé New York or mazé así. Hotá buijjón né? Sodulla, buzís hotá iínoré. Social media mazé hotá hoilé beggúlla duñré. Abdur Rocid hé, íba zodi rasta zodi tottú niyot zodi híba táke de óite gile, tottú hotá iín no anis, maincóre koumoré bogi zoi gorí, foicá gorí loi, ín dholal thiañ. Kintu eçé kessú gorí nofaré diri. Adduriccá hoçé ela, saáboi. Boggún báñgi giyói. Íte ehón Arizona mazé bóinor góror ná náki bóin bóli hoilé ki hone hoibó, uggúa egana tegana óit fare diri, eçé asé. Saic, tuiyó zodi iín goródde, goríyoré zodi abas tulíyoré muúntu zodi ham ibá goródde óito gilé, koumor foicáye toré hondilla gorí añsáre maribó de yián tui buzís. Ekkán toré icára gorídde, aijjó no gorós, uththá fua. Íte ttu dó boc óiye, tottú dó aijjó 20-22 bosór óiye de, añárar fuaindór cóñço tui. Tóile baade saade kebbe 24 bosór asé na, kintu fuaindór fuaijja óibi de eno dórir. Tóile feçor baiccá fua, tui iín zodi goródde óito gilé Allaye toré bere keén goríbo de yián añára nohoiyúm, Allah becót zane. Koum ibá bicí duk faiyé de koum, Ruáingga koum ibá. Toi bála ham, bála hotá hoór, Allaye toré yián añárar dhufai rakók. Tóile baade saade ziín niki UN or hotá yó laibo hoódde, iín añára añáráttu bútoror gorónor híba yó laibo hoódde, iín tor bídiyo beggún fúinni. Allah háir gorók, Sodulla tui bála amól gor. Bála zodi amól goródde óito gilé, tóile tui tor zoriya koum ó hondilla óibo hoódde yián tui buzós. Bála amól goillé eriya. Tóile bála zodi amól lor hotá hoiyóre, fisóttu zodi tui les boçodde óito gilé, tolla hondilla óibo de yián tui Abdur Rocídoré zodi yián goris. Abdur Rocídor hotá ar motto homot diya. Íte fottí esthíke esthíke duñrí, beca beci thiañ ókkol loiyó koume diyó. Toi thiañ sára honó kessú ham noóibo hoódde yián eriya. Toi koum ó buzí faijjé loi, átiyar kina foribó, uán kina foribó, tarare théla foribó endilla ari. Abdur Rocíde beca beci loiyé. Kintu mojlisor mazé uggúa Wadduhá fori no zane de, endilla uggúa manúic eriya. Zane, Abdur